Традыцыйны турнір па кіберспартыўнай дысцыпліне FIFA ў чарговы раз сабраў 24 наймацнейшых берасцейца-аматара кіберспорту для выяўлення лепшага спартсмена. Арганізатарамі турніру стаў абласны камітэт Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Брест считается по праву футбольной столицей Республики Беларусь. И, конечно, очень отрадно, что популярностью пользуются и различные игры. И вот мы решили проводить сеть таких турниров по киберспортивной дисциплине FIFA. Мы видим, что потребность в таких турнирах есть. Мы будем организовывать и в дальнейшем такие турниры, чтобы каждый молодой человек мог проявить свои там киберспортивные способности и, конечно, выявить лучшего. Па рэгламенце спаборніцтва матч гуляецца 10 хвілін, але папярэднічае яму доўгі час трэніровак. Наколькі моцна адбіваецца на здароўі правядзенне гадзінамі за камп'ютарам? З такім пытаннем мы звярнуліся да арганізатараў спаборніцтваў. Сейчас развивается современный мир. Вот я психолог по образованию. Я скажу так, что многие ущемляют там сидеть людей за компьютером, детей, например. Но киберспорт — это тоже спорт. Если грамотно уделять ему время, то, в принципе, можно чего-то добиться в этом. Турнір праходзіў каля 10 гадзін. Удзельнікі былі падзелены на групы, і тыя, у каго не атрымалася выйсці ў плэй-оф, мелі права на суцяшальныя сустрэчы па міні-футболе. У спаборніцтвах прыняў удзел і чэмпіён мінулага кіберспартыўнага турніру Раман Палоска. Я думаю, что многие, конечно же, не знают, но я бывший киберспортсмен футбольного клуба «Динамо Брест». «Динамо Брест» недавно заморозила свое участие в киберспорте, к сожалению. Но так 3 года был под крылом «Динамо Брест». Участвовал в турнирах различных. И ну, опыта у меня больше 10 лет, в принципе, игры в FIFA. Ну и вот понятно, что последние 3 года это более профессиональный уровень. Такие уже были национальные соревнования, пару международных, естественно. Вот, поэтому я пришел сюда побеждать. І свае словы Раман стрымаў. Не пакінуўшы суперніку шансаў у фінальнай сустрэчы, ён стаў чэмпіёнам турніру. Арцём Дзеранчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».